Andız otu bronşit, astım, kuah, balgam, sökücü özelliklere sahiptir. Çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi arıların çok yoğun olarak beslendiği bir bitki. Andız otu genellikle andızla ağacıyla, andız ağacı diye bir ağaç var. Aslında andız ağacı bir ardış türevidir. Toroslarda çok yaygın. Böyle meyvesi bilye gibi. Çekişle zor kırılır. Andız pekmezi üretilir. Andız pekmezi bu andız otundan üretilmez. Ardış türevi bir bitkidir. Yani bir çam çeşididir andız. O andız da bu andız. İsim benzerlikleri var. Bu ot o ardış türevi bir ağaçtır. Çamgillerden. Onun pekmezini üretiyoruz. Saygılar.